تعوضوا وصلت في رمزاني هذا هو بعد إذا إذا إشي دكتور شيء تهوى ما يرويش ما يتوبوا شو تنجيرو يا تنجيرو познакомить шатачин улдина ба иеротон познакомить иш то есть верду короче тут следуешь ще цавоч мерчин жиро познакомить на Бог и до Сейд Хусейнец. Сейд Хусейн سمخنا دات نسوي просто يعني ناس سيد حسين تبي يحكي تعود له شغل بيه ترى صورة يبيتك سيد حسين دور طياري انت كديرة ورقة دور طياري هي مليكي تعود له سنت عوكشوش سمكان يا دكتور да مليكي شوات контакт шанулю Уборешь? Типа она ему подогнала жиру, и он, короче, целует шубой. Это не вариант, если она говорит по жиру, может, она и сама с ним встречалась. Да. Ой, حافظة باريا سيد حسين. Вспомнили. شو يا زيد وانا تنقع وفوصل تنغير تريس نظري عوضو تجيبوش بس هو بس поисковик شو عايزين يري سيد حسين مجموعة أبو بارو في أستراليا أبو صوحة سويتين والله ويزوتشن شوات контакт представь, то я Малики, связь манулю. Юде, Сиро, мои рубок, щехаз. Жиру, подгонять дешь. Сейд Хусейн Жирот Калаевич, а шейтан мухрис. Представить, то я имел вьюх так